bula. Vinaka, vinaka na sema tiko mai nikua. Bula Ema, bula vinaka. Io, bula Ema. Isa. Bula Rusiate Nadakuitavuki. Isa. Dou bula, bula mai Mongolia, dou bula mai Amerika. Bula Taraivosa, Senico. Bula vinaka Kali Cadrevia. Bula vinaka, vinaka na sema tiko mai. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka. Sa vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena otioti ni siga ni vula o February mai Viti, vaka tale ga kina i ke se qai Siga Vakarauwai. Vinavinaka tale ga, bula vinaka Sera Tinadra, Tulia Seru, vinaka vakalevu na dou sema tiko mai. Sera i Maragona, Mirse Cati, ena otioti ni siga oqo ni noda veitalanoataka na yasana o Ba. Ia, meda nanuma tiko ni vanua levu o Ba. E vica wale sara ga na vanua keitou rawa ni veitalanoataka ena loma ni va na macawa. Se qai oti ga oqo ena vula i Sevu. Ia, au nuitaka tiko na yabaki mai oqo, rau na 2022, ena tomani tale e vuqa tale na vakadidike ena titobu sara, me na veitalanoa eda veitalanoa tiko kina nikua. Bula Lavo? Ia, bula vinaka, Doctor T. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Ia, ka dina sara ya, na yasana levu dina na yasana o Ba. O kila e levu na wekada, cola vina, cola riki na momona bulou na yasana vakaturaga o Ba. Levu ra vinakata tiko mai, e cava e sega ni vakamacalataki kina neitou vanua. Doctor T, e sa rui yasana levu dina. Dua na vula e sega ni rauta, e? Dua na vula e sega ni rauta. Ia. Ia, e ka vinaka mada ga ni da sa tara na veiyasana na yabaki qo, me rawa ni tarai taucoko, me rawa ni cava yani, me cava sara yani na vula o Nuqa Lailai, e? Se na vula o Tiseba, ena vula vakavavalagi. Ka eda kauta mai vakalevu vei keirau mada ga vakaviti na noda, na bibi na noda veirokovi kei na noda veidokai, kei na veiwekani vakadra. Na veiwekani sa tu makawa tu, se bera mada ga ni cabe mai na lotu. Vata kei na veiwekani e tu makawa tu, se bera cabe mai na matanitu, se bera cabe mai na vavalagi. Da vakasamataka tiko, Doctor T, nikua, sa mai levu na ka sa mai vakasisai keda. Sa sega ni matata vei keda na noda veiwekani makawa. Na lotu qai lako wale ga mai qo sa mai vakalevutaka na noda duidui. Sa qai muri mai na matanitu. Na veika kecekece qo sa mai vaka me vakabuautaka na noda raica lesu na noda lakolako makawa, me vaka na ka e tukuna na parofita ena iVolatabu makawa, meda tu lesu, meda raica lesu, meda tu ka vakarai, da raica na noda lakolako makawa. De na vuna da sa mua tiko qo e cava, na kauta beka mai vei keda na leqa, da sega ni kila. Ia da raica ga na levu ni leqa sa tu nikua, Doctor T. Baleta da sa sega ni kilai keda vakavinaka. E vakaloloma sara vei ira na kawa mai muri, era na tubu mai nikua, baleta na veika vovou sa lako mai na gauna nikua, sa mai vakamalumalumutaka se vakaluluqataka na rai e va tiko ya. Na noda veiwekani, na noda veirokovi, na noda veidokai, vata kei na veika eda kilai tani kina e tu makawa tu. Ka yaco mai na veika kecekece ga qo. Se cava nomuni rai? I Tarisi na tikina ya. Donu, donu vinaka. Vakadeitaka tale ga na neitou cakacaka ni vakekeli ena Fiji Museum. Qo na vuna e talei kina vei au na noqu cakava na program qo, e. Baleta ni tou dau gole yani, era, e vaka mera, qo na noqu rai, e. E vaka era mai tauri Viti tale vakabibi o ira na vulagi. Dua na ka meu vakamacalataka, au na doudou meu tukuna, e. Baleta ni o ira sara ga na wekaqu mai vakaicakacaka, e. mai Canada, mai Japani, mai Varanise, mai Merika, era vuka yani na vica na udolu na maile me ra gole yani Viti, me ra laki cakava na vakadidike me baleti keda na iTaukei. Ia qai dau mosi vei au niu raici keda sara ga na iTaukei eda vakaweleweletaka. Eda sega ni taura vakabibi. Dina sara. Au sa qai dau lako na veimataqali koniferedi ena veiyasai vuravura, meu laki vosa kina ena vuku ni Pasifika, se na vuku i keda na iTaukei. Qai dau mosi vei au ni ra sinai vakaudolu na lewe ni vanua era tu i kea. Qai au taudua beka ga au rawa ni matataka tu yani na noda vanua mai Viti, se au matataka tu yani na Pasifika, e. E dua na ka au dau mosi kina vei au, ka vakavuna kina me vakauqeti au, Lavo. Dina sara. Meu cakava e dua na ivatavata qo, me rawa ni da veiwasei kina, me rabailevu na kena wasei na kila ka qo, me kakua ni maroroi tiko ga ena dua ga na uma tamata, se maroroi tiko ga na Fiji Museum, se maroroi tiko ga vei iratou na NLC, se maroroi tiko ga vei iratou na tabacakacaka iTaukei. Baleta na itukutuku qo e dodonu me noda. Dina sara. Me noda sara ga na lewe ni vanua. E, Lavo? Au vakabauta tale ga, Doctor Tim, baleta na e donu vinaka na veika ni vakamacalataka na nomuni cakacaka, veika kecekece ni suqara. Au mada ga me vakamuri kemuni toka, Doctor Tim, na ivatavata qo na yabaki qo, au raica na ni da vakaweleweletaka na veika e baleti keda, na nodra lako mai na vulagi, e levu na ka e tukuni vei keda, me ra mai tarovi keda, dua na noda vosa. Ia. Da raica na nona curu tiko mai o Paul Geraghty qo, dua na ka na noqu mada ga noqu qoroqoro. Sega wale ga ni nona kila o koya na vosa me da qoroi koya kina, na nona mai qoroi tiko o koya na levu mada ga ni ka eda vutuniyau kina na iTaukei. Ia. Ia ra lako mai ira na vulagi, e tukuna o koya, kua ni dou vosataka na nomudou vosa vakaviti, dou biuta laivi. Qori sega ni vosa vinaka. Ia. Da vakasamataka tiko na, so na vakasama titobu me titobu tiko kina noda rai. Ia. Sa qai tukuna, kakua ni dou vakayacora tiko na nomudou itovo qori, itovo vakatevoro. Cava sa qai ra qai cakava ira? Sa qai ra yanaraka kece na noda iyau vakaviti, era bini tu qo na vei museum kece na veiyasai vuravura. Na kedra value milioni, vakabilioni na dola. Ia. Da kaya me da dau vakasamataka tiko, da qai raica tiko na veiveisau ni gauna, veika e mai yaco tiko vei keda. Me yacova sara ga nikua, era sa mai via butakoca tale ga na noda qele. Kau laivi kece vei keda. Noda iyau, me noda iyau. Kau laivi kece na noda iqoliqoli. Na vosa talei. Na ka kecekece, ko na ka ko e bibi tiko na program qo. Ni program ni veitalanoa sara ga, sega ni vatavata ni politiki, sega ni vatavata ni lotu, sega sara ga qo. So ra kaya tiko kemudrau na lotu vanua, warai, keirau lotu vanua. Keirau qarava sara tiko ga vakadua na Kalou Jiova vata kei na Luvena o Jisu Karisito. Vata kei ira kece era mai vakatarai na vatavata qo, era sega ni lotu qaravi tevoro. Era qarava kece tiko na Kalou ko eda qarava. Ia, ni da rai ga vakararama, me da raica lesu tale, da raica na veika e sa mai vakasesei, eda sa mai vakabutobutotaki kina iTaukei, me tukuni vei keda, ni kakua ni cakava qo, ni kakua ni cakava qo. Sa voleka mada ga qo me ra mai kauta laivi na veika kecekece da taukena. Ko era sa cici, ladelade, rikarika vakavinaka tiko e levu na wekada. E nodra sa kaya tiko me da qarauna, de qai yali vakadua na veika e baleti keda. O koya na ka me da qarauna. Ko e bibi tiko kina na noda lako wavoki tiko ena veiyasana vakaturaga e 14 e Viti, ena sega ni dua na tarovi keirau kina. Ena ivatavata qo, me ra vakararamataki tiko na luveda vata kei na kawa mai muri ena kena bibi na nodra kilai ira. O cei o ira? Cava nodra tokatoka? Cava nodra mataqali? Cava nodra yavusa? Era volai tiko ena ivola ni kawa bula? So na ka ya vei keda na itubutubu, eda sega ni dau taura vakabibi baleta beka sa da mai tu i vavalagi. Baleta beka eda sa vuli vinaka, se eda sa lotu na Kalou, eda sa vunautaka tiko ena vanua kece ga eda vunau kina, veivatavata kece ga qo, ena ka ra vakamacalataka. Ia sega vakadua ni tukuni tiko vei keda ena iubi kece qo sa butakoci tiko na noda veiyau vakamareqeti na iTaukei. Ia na ka sara ga e baleti keda me vakamalumalumutaki ya, me vakacerecerei na rai sa lako tiko mai tuba. Ia, ko na ka ya, e vatavata qo, noqu mada ga noqu mai vakamuria tiko na veika e yaco tiko vata kei na ka eda kilai tani kina na noda veiyasana, sa bau vakatubu qoroqoro dina. Ko na ka koya me da vakabibitaka, eda sa biuta laivi. Ia, na veika kecekece e cicivaka tiko na ka qo na vosa vakaviti. Se da kaya beka na vosa eda sucu mai kina ena noda veivanua turaga, ena noda veitikina kei na noda veiyasana. Ia, na qo na otioti ni macawa ena yasana vakaturaga o Ba. Na macawa mai qo ena tekivu vei iratou na wekadatou na mataqali mai Ra, me datou sa toso yani. Me yacova ni vakaoti vakadua na yabaki qo, sa na qai dua tale mai na cauiri, sa na qai mai raici na veivanua vakaturaga, na veivanua makawa. Qo mada ga qo na yasana o Ba, e voleka beka ni vica tiko na veiyavusa lelevu, na tikina mada ga o Nacula. Na tikina mada ga o Nacula ya, e vica na yavusa lelevu eratou tiko kina. Da qai vakasamataka na bibi ni keda volai tu na noda itukutuku. E matata vakavinaka ni vakadewataki yani vei keda na kena ibalebale. Dua wale ga na ka sa vo, Doctor T. Vei ira era maroroi tu na keda itukutuku. Taura mada ga na tabana ni veitarogi vanua. Sa kena gauna me vakacilavi vei keda. Me rawa ni da kilai keda sara ga vakavinaka. Kakua tale ni dua me vosa vakaqasiqasi vei keda. Yago vulavula, se yago dromodromo, se yago karakarawa, se yago drokadroka. Me mai kaya vei iko, sega ni dua na kemu yago na kemu qele. Se nomu vosa qori kua ni veikauwaitaka. Kua ni vakavulica vei ira na luvemudou. Tale me ra kua ni volai na ivola ni kawa bula. Ia na iubi ya me kau laivi vei keda, me rawa ni bibi tiko vei keda na noda kilai keda kei na noda vakavulici ira tiko na luveda me ra kila na kena ibalebale. Se cava, Doctor T? Ia. Ia, donu, donu, donu vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai qo na vatavata ni noda veitalanoataka eso na itukutuku ena vuku ni noqu tabana o yau dau vakaitavi kina. E vuqa na ripote e dau volai, e volai tu ga vakaivola. E biu tu ga ena bookshelf, ena library, sega ni dau wiliki. Volai tale tu ga vakaperitania, e? Na noqu nanuma gona kina me caka na vatavata qo, me da veitalanoataka sara ga ena noda vosa sara ga vakaitaukei. Me rawarawa kina na noda veiwaseitaka e vuqa na itukutuku vaqo, me da kila vakamatata. Qo e sega ni vaka me tuvatuva me vakavuna na veisei. Qo e vakavuna sara ga na noda veiwasei vakataki keda. Au marautaka sara na yakavi nikua. Eratou sa veitaratara mai dua na iwase ni marama mai Yasawa. Ena nodra sa veitalanoataka me ra sa cakava e dua na vuli me sa vakabulabulataka tale mai na nodra vakasaqa kei na talitali era kilai tani kina. E sara ga e dua na ka au dau vakabibitaka ena program oqo, me da veivakauqeti, e? Kevaka sa oti na vakarorogo, e rawa ni tiko beka so na isoqosoqo vakamarama, se na isoqosoqo beka ni turaga. Rawa sara ga ni sa caka na veitalanoa me vakabulabulataki tale mai na sivisivi, na tulituli, na talibe, na kesakesa, kei na veika kece vaqo, e vakarawarawataka na noda toso. E sega ni kena ibalebale me da raica na ka makawa me da bera kina, sega. Rogoca tiko mada ga na ka e tukuna o vuniwai Paula Qereti, turaga ni Ireland, susu mai Igiladi, ka tale tiko mai o koya vei keda, me da kakua ni viavia kai valagi. Na noda sa via vosa tiko ga vakavavalagi. Na ka bibi ni da kila na noda vosa, e sega ni vakalailaitaka na nomu rogorogo, se vakalailaitaka na vanua o cavutu mai kina, sega. Kevaka mada ga o vosa tiko vakaviti, o lai tu mai Rusia, o se kai Viti tiko ga. Ia o ira na wekada mai Rusia era na dokai keda sara. Era na dokai keda sara. Kevaka da tiko mai China, sa da lai kaya ni sa da sega ni kila na vosa vakaviti, ia sa dua na leqa e tiko. Baleta o keda e dodonu me da kila ga na vosa vakaviti. Koya ga na ka au vinakata mo wasea ena siga nikua. Keirau na railesuvi tiko e vica era veitalanoa ena siga nikua. Ena macawa oqo, o Jone Tuiqali, na turaga ni Nacula mai Yasawa. Keitou veitalanoa tale ga kei Taito Tabaleka, turaga ni Serua, Vasu ni Ra. O Jone Tuiqali, turaga ni Nacula mai Yasawa, Vasu ni Nadroga. Vaka tale ga kina na veitalanoa se qai oti sara ga oqo. O Peni Tuivanualevu, turaga ni Rewa, Vutia, Vasu ni Tokatoka Tailevu. Totoka dina. Ena nona mai, nodratou mai vakamacalataka ratou na le tolu na turaga oqo, na veika eratou kilai tani kina kei na nodratou dui taledi. Jone Tuiqali, tiko vei koya na taledi ni cakacaka vakasainisi, o koya na chemist, ena veivanua kece sa vakamacalataka tiko o koya, ena nona cakacaka ena vale ni qaqi ni suka, na vale ni bia, ena vale ni kelikeli ni yautalei, totoka dina, e? Vakavinavinaka sara tiko vei Tau Jone Tuiqali, vinaka vakalevu sara Tau, vata kei Teca, ena nomudrau veitokoni mai ena vuku ni veitalanoa ena ivatavata qo. Se cava nomu nanuma, cava nomu rai me baleti Tau, Lavo? Io, o Jone Tuiqali. Jone Tuiqali, kila da vuli vata ga mai na koronivuli veivakarautaki na University ni Ceva. Dua na ka eda raica vei koya na nona gugumatua, e? E levu na veika dredre e yaco na nona bula, ia sega ni vosota me tosoya na nona sasaga, e? Vata kei na vanua e vuli kina, na vanua kece e lai cakacaka kina, na veika e mai wasea tiko baleta na kena, na ivoli mada ga qo na suka, e? Nona cakacaka toka mai Paneng, suka mai Lea mai Rakiraki. Mani toso mai, mai tiko vei ratou na Carlton Brewery. E Suva sa qai lako sara vakaivavalagi. Ia, dua na ka eda vulica vei Jone Tuiqali na bula qo ni ni noda vakarabailevutaka na noda kila ka, e? Vata kei na noda kakua ni vakaweleweletaka na yaga ni vuli. Na kena tokoni vei ira na luveda, e? Io, cecere taudua na Kalou, tukuna o koya. Cecere taudua na Kalou, me qaravi liu, me vaka tukuna na iVola Tabu, liu taumada na matanitu ni Kalou, sa qai tarava mai na noda bula vakavuvale se na noda bula vakayadudua. Se koya na kena sagai na vuli. Io. Io. Au taleitaka tale ga na nona tukuna o koya vei kemuni na teidovu, io, se ni vakalogo dovu tiko nikua. Veivakayaloqaqataki na vosa nei Tau Joni, io, nona tukuna o koya na nomuni teidovu tiko qo, o ni sa vukea sara tiko ga na matanitu. Dina sara ga. Na nomuni solia na nomuni qele me ra lisi kina o ira na wekada, io, ira na vulagi, e? Na veika kece eda cakava ena vuku ni teidovu, meda veitokoni kina. Kena ikarua, na intercropping. Right. Ni sa tei tiko na dovu, tei tale tiko ga e so tale na veikakana draudrau, se na veikakana ena matua ni loma ni 6 ki na 9 na vula. Veika kece ya e rawa ni veivuke ena kana tiko ni bula ni matavuvale. Totoka dina ya. Dina sa me malumu sobu na industry levu qo, e. Sa da kaya na market ni suka e vuravura. Ia, e sa toso tiko ga na kena ilakolako. Sa me malumu na saravanua ena vuku ni COVID, da nuitaka na veisau e levu na ka, e. Dina sara ga. Na wekada o Tabaleka, da na veitalanoa vinaka, da raica tiko na YouTube channel sa lako cake yani kina na video nei Tei Tabaleka, sa bera ni oti 24 na aua, sa dua na ka na levu ni tamata era sarava na nona italanoa, na nona susu mai vakaloloma. Biuti iratou nodratou ta ena gauna era sa cauravou lailai kei iratou na tuakana. Ia, sa qai susugi ratou tu mai na marama na tinadrau. Mai Ra, e? Me yacova ni mai vuli, lai yaco sara o koya i Telecom, lai CEO sara ena Telecom Fiji, e? Dina ni sotava so na ituvaki dredre. Io, da raica na italanoa nei Tei Tabaleka, e nuitaka tiko ga o koya na Kalou. E vaka ga na italanoa nei Jone Tiqali. Dina sara. Ka koya na Kalou o Jiova na ka bibi taudua. Na veika kece kece da qai mai saga e ra na tamata qo. Lako vata kei na noda cakacaka kei na noda gugumatua. Sega ni dua na ka e dai, e? Dina sara ga. Rogorogo vinaka. Rogorogo vinaka, e vaciri loloma, e vuqa era, dua sara ga na turaga sa veitaratara yani vei Tei Tabaleka, me sa na vola na nona ivola. Dina sara ga, tukuna sara tiko ga mo. Io, totoka dina, e, ni dua na ivola ya e vakamacalataka e dua na gone susu luveniyali, e tuva, e tekivu ena sega. Io. Me yacova sara qo na nona sa dua tu vakateitei levu tu qo mai Rakiraki. Cicivaka tiko o koya na nona bisinisi na Taito Tabaleka and Associates. Ka veiqaravi tale tiko ga qo o koya ena Tavioka Growers Association. Dua na ka au taleitaka, Doka Tina, na nodratou sa raici koya sara ga na isoqosoqo ni Tavioka Growers Association, o ratou na wekada kena president tiko o Ratu Josaia Rayawa, ena wekadatou mai Rewa, ena nona vinakati Taito Tabaleka sara ga me dua vei iratou na ivakasala se liutaka sara ga na ilakolako ni Tavioka Growers. Io. Io. Dua na ka au taleitaka, Lavo, e? Na voleka ni veitabana kece ga lai cakacaka kina, e, na vaka e vakamacalataka tiko so na bisinisi e sa vakatubu icutu, e? Dina sara. Vakatubu icutu, kena ibalebale sa ra lusi tu, sa voleka sara tu ga ni ra lusi. Qai curu yani loma o Taito. Qai vukea o koya me vukica. Io. Na nona sa totoka dina. Vaka na Telecom mai Papua New Guinea, sa voleka sara tu ga ni oti vua. Sa qai lai vueta o koya mai na negative millions of na losses, me sa qai lako cake me lai rawarawa ka, me rawata sara na ilavo lelevu. Ilavo lelevu. Io. E so na ka ivakaraitaki eda vakasamataka tiko, so na rai tale ga e vakaraitaka toka mai o koya, sa veisau na maketi nikua. Ia na tavioka e dua ena gadreva vakalevu o vuravura. A taura mada ga na maketi ni tavioka, o matanitu vaka Nigeria e solia vakalevu na kena ra vakani na wekada mai Aferika, e. Ena cava qo, na yabia vata kei na valawa, me vavi kina na madrai tavioka. Totoka, eda qai raica kina na veivakauqeti na vuku ni toso vei keda na iTaukei, sa gadrevi ga vei keda na veitokoni, me kakua ni tiko vei keda na yalo ni vakatitiqa. Kevaka e so na dredre se tavi, gadrevi meda soli vakasama mai. E, kemeda soli vakasama me toso tiko ga na toso. Kena ikatolu na yakavi ga nikua, cauravou ni Vutia mai Rewa, o Peni Tuivanualevu. Rogorogo vinaka dina na veitalanoa. Vakavinavinaka sara vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Io. Ena nomuni tokona tiko mai na cauravou oqo, koya tale ga e cauravou Luveniyali. Io. Sa qai yabaki 5 ga, sa leqa na turaga tamana. Sa qai susugi koya tu ga mai o tinana, kei ratou na nona momo. Ka vuli tale ga mai o koya vei tinana kei ratou na nona momo, ena nona dau taleitaka koya na vakasaqa. Vakabula sara tiko yani qo vei Peni Tui Vanua Levu, ena nona bisinisi na Ben's Kitchen. Kevaka o ni vinakata mo ni ota ena so na kakana vakaviti ka vakasaqari ena kena maqosa taucoko, ni veitaratara vei Ben's Kitchen. Vinakata tale ga mo ni, ke o ni via sarava, voleka ni macawa rua se tolu qo, e voleka ni 10 na wekada iTaukei, era le 10. Era mai vakatarogi na vatavata qo. Sa dua na ka na kena qoroi na nodra italanoa. E dua tale ga na ka ya eda vuli tiko ga, e? Sa vakadua eda cegu. E dua na wekada vakataki Mesake Nawari. Eda kilai levu tu na buturara ni caka bisinisi. Ia na gauna mai talanoa kina o koya eda qai raica ni sa ka lailai sara. Sa yali na tinana. Sa isusu vakaluveniyali. Sa roqe me leqa nona tai, nona bu vata kei nona tukai. Sa qai sasaga voli o koya me dua me kauwaitaki koya. Eda qai raica na veituvaki dredre kece ya, e sa qai, e mai vuli kina o koya, e? Me mai yacova na ivakatagedegede sa mai yacova tu na wekada ya. E ciwa tale na italanoa mai vei Mesake. Kevaka ni lako na Talanoa with Doctor T YouTube channel, tabaka ga na ivakasaribariba, mo subscribe, mo lewena, ena sega tale ni o na vaqara tiko ya. Ni gauna sa load taki ga kina na YouTube na e dua tale na italanoa, sa na lako vakadodonu sara yani vei kemuni na kena itukutuku. Ni sa tiko oqo e dua na katokatoni vou, sa na connect ga mai nomu link sa curu sara ena YouTube channel ni Talanoa with Doctor T. Da vakavinavinaka vei keda sa voleka ni 4000 na keda iwiliwili na sa subscribe tiko mai ena ivatavata vinaka oqo ni Talanoa with Doctor T YouTube channel. Au marautaka tale ga Doctor T ni sa da tu lakova tiko qo ni sa voleka qo ni vula 10, e? Vula 10 na kena mai tavo na ivatavata oqo ni Talanoa with Doctor T. Da raica na levu ni wekada sa voleka ni 32,000 eda vakamuria tiko na ivatavata oqo. Vata kei na YouTube ya voleka ni 4000 era sa subscribe mai. Ni keirau vakavinavinaka vakalevu vei keda vakadodonu na veiyasai vuravura kece ga. Mai Viti, na veidelaniyavu, vei kemuni na turaga na marama, vei kemuni na dau tokona, vei kemuni na sega ni dau vosa mai, ia na dau vakaraitaka na nomuni dau taleitaka na porokaramu oqo, na porokaramu ni vuli. Porokaramu tale ga ni veivakararamataki. Porokaramu tale ga ni veidokai, na veirokovi. Nuitaki ni kevaka e tau vakabibi vakaukauwa na vosa, kerekere na nomuni veivosoti. Sega ni levu na ka keirau kila, sega ni keirau kila kece na ka. Ia na levu na ka tale ga ni wasea tiko mai, keirau sa dau mai vuli kina, keirau sa wasea tale yani me rawa ni vukei keda vakatautauvata. So vaka Doctor T. Donu, donu vinaka. Io. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu. Qo sa iotioti ni siga meda veitalanoataka kina e Sanoba. Sega ni kena ibalebale me sa yaco ga i ke sa oti na kena veitalanoataki. Kevaka caka tiko na veitalanoa ena yasana o Ra, ke qai so tale na itukutuku e rogo mai ena yasana o Ba, keirau na lomasoli me keirau na wasea tale ga, me sema tiko ga na veiwekani, me vakataka ga na veitalanoa ena vula sa oti, na vula i Nuqalevu, ratou lako kina na veitalanoa ena yasana o Nadroga. Ia me lai yacova mai na vula oqo se so na italanoa mai Nadroga se ra curu tiko ga mai loma. Ia na gole tiko ga na veitalanoa. Ia keirau sa vakanuinui tu ni na yabaki 2022 ena qai gole ena veitalanoa ena so na veimatanitu vanua. E kilai tani kina o Viti ena so na gauna makawa sara, e vaka e vakamacalataka tiko o Polo Qereti. Dua na ka na neitou marau ni curu mai o Polo Qereti ena nona lomasoli sega ni saumi. Na nona solia tu na nona gauna me dua ga na aua me gole mai me veitalanoataka o koya na vosa vakaNadroga ena vula sa oti. Nuqalevu, vula i Nuqalevu, vula i Sevu, na vula o Ba, na yasana o Ba, kei na vula mai qo, na vula i Kelikeli. Kelikeli. Vinaka tale ga Doctor T, da vakasamataka na veitalanoa e baleta na veimatanitu vanua, e. Na yasana mada ga Ba, voleka ni 20 na matanitu vanua, 34 se sivia. Ena va tiko ya na rai sa tiko ena veigauna sa tu qo i matada, e. Da vakavinavinaka tale ga vei Paul Geraghty nona lako mai, o Doctor Julie nona mai vulagi tiko. Io, sa kerei tale tu ga me na lako mai o Professor Robert Nicoll. Sa lako vei koya na imeli, au vakabauta e kaya tiko ni galala tiko na vula i Kelikeli, na vula o Maji. Me na qai mai vulagi tiko o koya ni veitalanoataki na yasana vakaturaga oqo o Ra, baleta ni levu na ka e yaco tiko ena ivalu ya ni colo Uo, na colo North vata kei na colo West. E tagavi rau tiko na yasana oqo vakaturaga oqo o Ba vata kei Ra. Me na qai sagai o koya me qai mai vulagi ena dua na mua ni macawa ena vula mai qo, e? Vinaka, vakacava na veitalanoa nikua, Doctor T? Io, vinaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au a cakava ga so na vakadidike ena vuku ni na tikina o Tavua, vaka tale ga kina na vica ga na vakadidike au nanuma meda tosoya tale mada yani ena so tale na veivanua. Tiko tale qo so na itukutuku me baleti Yasawa, vaka tale ga kina o Nadarivatu kei na tikina o Savatu. Au nanuma meda veitalanoa kina, e? Me rawa ni sema tiko na veitalanoa, e? Ena siga nikua. Keirau na qai umana tale na veitalanoa ni sa na oti, me qai otiva kece kina na veitalanoa me baleti Yasawa, e? Ia, au nanuma meda iro ga vakatotolo ena vica ga na itukutuku au nanuma meu vakaotia kina na veitalanoa me baleti Yasawa. Au a vakamacalataka tiko na macawa sa oti ni tiko e dua na isema kei Waya, na yanuyanu o Waya ki Samoa. Qai caka na kena veitalanoa vei ira na veitaratara tiko mai, e vakadeitaki tiko ni tiko, e, ena koro o Yalobi, e dua na marama ni Samoa a vakawati mai Yalobi. Sa ra qai dau gole tiko mai na veiwekani mai Samoa, me ra gole sara tiko mai Samoa ki Yasawa. Au vakasamataka sara, au a vakamacalataka tiko na macawa sa oti, gole mai na matatimi ni Samoa ena vica na yabaki sa oti, ena 1990 vakacaca. Eratou a gole mai ni oti na qito, eratou a gole sara Yasawa me ratou laki rai kina ni tiko na sema vakadra. Totoka dina ya. Kena ikarua, e levu na yanuyanu e Yasawa, vei ratou sa da veitalanoataka mai, era sema sara tiko ga i Bau vata kei Bua. Da sa veitalanoataka mai ya, e. Ka tiko tale ga na isema tale ga ki Toga. Me vaka da veitalanoataka tiko na macawa sa oti, ni ra dau gole tiko mai na Toga, e, ni ra kila tiko ira ni o Yasawa kilai tani ena tali lava. Sa qai tiko tale ga na nodra isema ki Toga, ka ra gole mai, me ra gole mai, ka ra mai tu e Yasawa. Ke tiko beka so vei kemuni na wekada mai Yasawa, ni vakarogo tiko mai, ka ni vakadeitaka eso na veiwekani makawa vaya ka sema ki Toga, au nuitaka ni o ni na wasea tale ga mai nikua. Dua na italanoa tale ga au kunea, na turaga na Tui Bua. Na marama tinana e marama ni Toga. Ka tiko tale ga na nona isema ki Yasawa. Qo na turaga qo, na turaga na Tui Bua qo, koya a lako i, dua vei ira na laki saini ena ka 10 ni Okotova ena 1874. Io, e vakamacala tiko gona kina ni dina ni turaga ni Bua, e Tui Bua, e vasu ki Toga, e tiko tale ga na nona isema vakadra ki Yasawa. Rauta me rawarawa vei koya na lako tale ga i Toga. Me ra dau lako vata kei ira na kai valagi era lako mai. Ni tiko na isema vakadra, e? Isema vakadra. Ia, dua tale ga na ka au kunea, au raica na nodra mai tu e Yasawa eso na vavalagi. Au kila ni so vei kemuni na kila qo ira na vavalagi era mai tu e Yasawa ni se bera ni cabe mai o ira na vulagi. Ena 1835 era cabe mai kina o ira na lotu, lotu Wesele ena 1835, kei na lotu Katolika ena 1844. E raica na rua na yabaki, koya e lako mai kina ya na rua na lotu, e? Io. 1835 na lotu Wesele, 1844 na lotu Katolika. Ia, da qai raica qo e vica na vulagi, au mai raica tiko qo na dui yacadra, e? Veivakurabuitaki dina qo mai raica na dua na turaga qo o John Bina. E tukuni ni dua tale ga vei ira na qasenivuli ni lotu, ka dau volivolivolitaki tale ga. Au na qai lesuva tale mai na veitalanoa qo, qo e lesu tale ki na yabaki 1855. Baleta ni a wili kina o koya na nodratou a vakayagataka na nona waqa eso na kai Mua, ka ra qai mani vakamatei. O iratou na vakayagataka na nona waqa. Au na lesu tale mai ena veitalanoa qo. Ia, meu lesu tale ki na veitalanoa me baleta na vulici ni vosa. E? Na language research e Yasawa. Dua na ka na levu ni vavalagi era gole tiko mai na 1953, e a gole mai kina e dua na turaga o Ravenheart. Ravenheart, o koya laki vulica sara ga o koya na vosa vakayasawa vei iratou mai cake. Ena yanuyanu o Yasawa, e? Yasawa i rara. Io. Na 1971, sa tekivu lako mai kina i Waya vata kei Viwa o Andrew Poli. Koya na turaga vakamacalataka tiko o Paula Qereti, e? Rau a qai mai cakacaka vata kei Timoci Sayaba, na turaga ni Waya. Mani tukuna tiko o Paula Qereti, e mosi vua ni se bera ni mai tavo na ivolavosa ni vanua Waya vata kei Viwa, sa mai leqa na turaga oqo Timoci Sayama. Vica na makubuna era vakabula tiko mai na ivolamata. Dua na ka na nodra marau. Io. Era taleitaka Lavoka. Taleitaka ni cavuti toka na nodra ga tukadratou, e? Io. Qori sara ga. Vinaka vakalevu. Kei na yabaki 2000, e dua oqo a mai cakava tale ga na vuli. O kila sa vakamacalataka tiko beka o Paul Qereti. O Triffett. Triffett na, o kila e marama. Koya mai vulica tale ga koya na vosa vakayasawa. Io, totoka dina ni da qai mai raica na nodra taleitaka na vosa vakayasawa o ira na vulagi, me sema vata ga kei na ka au a tukuna e liu, Lavo, e? Io. Ni so na gauna era lako tale mai na vulagi, era mai taleitaka. Mera mai taleitaka tale na noda vosa. Na noda vosa. Io. Koya gona au vakauqeti keda kina na tubutubu, eda vakarorogo tiko mai vei kemudou na tubutubu mai Yasawa, me tomani tiko ga, e, na kena vakatavulici na vosa vakayasawa. Vei ira na gone. Eda kalougata kina ni tiko tale ga o Paula me vakayaloqaqataki keda. Ia na sureti tale ga mai o koya na macawa na vula mai qo, e. Ia. Na vosa na yasana vakaturaga. Ia. R na yadra. R na yadra. Ma ena ma, e? Ma ena ma. Vano na vano. Vinaka, vinaka vakalevu ra. Na vula mai qo eda na mai sema tale. Dua tale na turaga qo, Aubrey Parks. Aubrey Parks, koya commissioner tu mai Rotuma ena 1960 vakacaca, e? Koya vuli tale ga, vakaitavi keirau a sota mai na Australian National University, mai Canberra. Vakamacalataka o koya na nona mai cakacaka i Yasawa, rauta na 1950, ka mani lesu tale mai o koya na 1990. Me lesuva tale mai o koya, rawa ni rauta beka e vica, 40 na yabaki. Lesuva tale mai o koya na vanua a lako i cakacaka kina. Qai mani katona kina o koya e rauta ni 123 na veiyavusa e Yasawa. Sa dina. Io, koya sa qai vola tu vakaivola na veika kece qo, sa leqa na turaga qo. Dua na ka noqu taleitaka na ka e cakava o Aubrey Parks ena nona vola kece vakamatailalai na veitukutuku eso ena vanua o Yasawa, vaka tale ga kina o Nadi, gole yani vaya, me gole yani vaya ina yasayasa vaka-Ra, yasana o Ba, gole yani vaya ina yasana o Ra. Na turaga qo e levu na ka e vola tiko. Sa dina. Ni levu na ka qori na veidutia tiko vata kei na vola ni veitarogi vanua. Dua na ka na 123 na yavusa qori. E sa. Era semasema vata tu, e? Semasema vata. Totoka dina ni da raica ka da wilika ena veika e vakamacalataka tiko. Sega tale ga ni guileca kina na LCC. LCC na Lands Claims Commission. Commission, e. Ko qo e lesu tale na 1881. Right. Ko qo ena kena veivesekitaki tiko na volitaki ni qele vakailoa. Donu. E, volitaki qele vakailoa. Meda raica na gauna ya, sa levu sara kina na vavalagi sa ra gole mai, sa ra mai voli qele vakaveitalia. Na 1881, sa qai caka e dua na commission qo, e? O kila ni o ni a vakamacalataka tiko, Lavo, ena dua na gauna ya. Io. O ni a vakamacala mada kina? Io, na commission qori, baleta ni sa mai caka na ratou mai vakayacora kina o Basil Thomson, e? Na matai ni turaga, commissioner ni qele na veitarogi vanua, e sa qai lako tale mai vica na kovana. Lako mai na vica na kovana ya, e mai dolava tale na dua na Imsen. Me dolava tale koya, me sa cauravou tale mada na veivoli qele. Me rawa ni toso kina na veivakatorocaketaki na nodratou cakacaka na gauna vakoloni. Ni sa mai taotu, sa sega ni levu na iTaukei era sauma na ivakacavacava me rawa na ilavo ya me rawa ni vakayacora kina na matanitu vakoloni na nona veiqaravi. Sa na gauna e dola kina ya, era carubi tale vakalailai na veivoli, ia levu ga era vakavuna tiko na veivoli qo, o ira ga na Roko, o ira ga na iTaukei. Era a mai Roko ena veiyasana. Ko ra na nodra digitaki me ra lako ya, era mai veivuke tale tiko vua na veiliutaki ni matanitu vakoloni me vakarawarawataka na veivoli. Koya e dua na uma ni qele levu ena veiyasai taucoko wili kina Vanua Levu e mai vakailai kina. E mai volitaki kina, e. Oti ya mai lai rogoca mai na, mai Lodoni o ratou na kovana ratou sa levu. Vakabibi o Thurston vata kei Gordon. O ratou sa qai lako o ratou na House of Lords, sa qai tukuni kina o Imsen sa dolava tale me caka na veivoli. Sa qai ra vakatura mai na House of Lords mai Lodoni me sa tarovi me kakua tale ni dua na qele me volitaki vei keda na iTaukei, me vakalesui tale ena lawa makawa e rawa mai vakaduria o Thurston vata kei Gordon. Ia, koya ko sa qai curu mai kina na tabana ni Land Claims qo. Me ra vaqaqai o ira kece na qele ko era sega ni caka vakailoa na kedra cakacaka, me ra vaqaqai era volitaki dina se sega. Ia. Me rawa ni vakalesui ga na qele vei koya ga e dodonu me taukena, e? Ia, koya na ka e mai vakayacora tiko. Vinaka. Doctor. Io. Ko koya da qai lesuva tale ko na gauna era butuka ni kina vavalagi. Butuka e sawa yani na 1840, o ratou na Wilkes expedition ko ratou gole mai Amerika. Ia ra qai tukuna tiko na 1845, ena nodra survey-taka kece tiko na yanuyanu kece mai Yasawa. Era sa kila tiko mai ni o Viti e vanua dredre, sega ni vanua rawarawa. Era kila tale ga vei ratou na lala nei William Bligh, era cemuri ena waqa, nodratou sa vodo tiko ena waqa mai Toga, me ratou sa gole yani vaya i East Timor. Ratou qai vola tiko na ratou na nodratou diary ena 1845 ni na gauna ratou sovea tiko kina, o ira na wekada mai Yasawa ratou vakasaravi iratou tiko. Io. Vakasarasara tiko yani. Io, so na mataqali rai e lako tiko yani, e sega ni rai me vaka ra marau. Io. Ratou sa cakava toka ga na nodratou sovea, ratou sa sovea rerere tiko, e? Io. Baleta ni ra sega ni kila na cava na yaco. Tamani voro, no? Eratou vola tiko vei na nodratou diary that we encountered not friendly looks. Ia, na itukutuku ratou kila baleta ira na wekada mai Yasawa, era dau veikauwaitaki, era dau loloma, e? Very friendly. Ia ni sa mai caka na sovea, vaka ratou sa rai tale tiko e dakudratou, e? Ka ratou na rai koya qai tiko mai qo, ra ora ni ratou marau ratou. Ia, dina sara, dina sara. Ka dina. Baleta ni sa oti mai na nodratou sovea mai Yasawa, ratou sa qai gole yani Malolo. Ko ratou sa qai lai sovea i Malolo, qai yaco gona kina e dua vei ira na kaimua e qai vesu vei iratou na taukei e Malolo. Gauna sa vesu kina o koya na cauravou ni Merika qo, qai sasaga o koya me dro. Na gauna sasaga kina me dro, e dua vei iratou na turaga ya e Malolo sa tiko na nona dakai. Qo, baleta ni vuqa vei ira na turaga veiliutaki tu na gauna ya era sa vakadakai tu. Qai vana na cauravou qo, e sega ni lauti koya, o cauravou ya e dro ga mani sasaga yani mai yali yani. Ia, qai ratou na tiko voli vanua, ra nanuma ira ni sa mate na cauravou ni Merika qo. Qai caka e dua na veivala ina bati ni baravi, era vica na cauravou ni Merika ratou mate, ko ratou lako vata mai kei Wilkes, dua sara ga vei iratou na vugo i Wilkes. Ko na ka ya sa qai mosi tu vei Wilkes, ko na liutaka tu mai lakolako qo. Na vugona dina sara ga dua vei iratou na mate. Sa ratou qai vinakata o Wilkes me ratou sauma lesu na nona mate na vugona qo. Qai ratou suka lesu tale mai e dua na siga me caka dua na tamani valu levu e Malolo, 57 na lewe ni vanua era mate kina. Ia, e vakaloloma kina, e. Ena ivalu qo eda sa kila, se na veivakamatemate qo e sa volai tu ena noda ivola na Fiji, the Land and the People. Na noda vulica tiko na social studies. Tukutuku raraba. Io. E so na ka vaya e yaco. Mani yaco tale ga kina ena dua tale ga na waqa ni Merika, na USS Vandeleur. Era sa laki rogoca tale tiko e Amerika na veika sa yaco tiko, baleta na itukutuku e gole tiko e Amerika, e. Qai tukuni gona ni ratou a gole yani ena dua na koro mai Waya. Eratou na lewe 50 na kaimua ni USS Vandeleur ena nodratou rarawataka na veika e yaco ena kena butakoci tale ga na nona waqa o John Bina. E, ko John Bina qo e dua vei iratou na dau volivolitaki, ka da qai raica kina na ituvaki ni bula ena gauna ya, e. Era, ni ra rai tu mai na wekada, era vulavula kece. Era sega ni kila o ira o koya kai Amerika, se o koya kai Australia, se o koya kai Niusiladi. Io. Sa caka tu, a tu ga mai kina na yaloyalo qo. Io, qai warai tale ga ni matata na veitalanoa baleta ni ratou vosa mai vakavavalagi. Io. O ratou na wekada mai vanua, eda kila tu ga na noda vosa ni sucu. Io. E dua na veilecalecavi qaqa ni sega ni daru veikilai vosavosa. Sa tou na raica toka ga nomu ivukivuki. O koya sa na sarava toka ga ke o cava, sa ca toka nomu ivukivuki. Sa tou vakarautaka sara ga nodatou dakai, nodatou moto, sa tou wawa toka. Dina sara ga. Dina taucoko. Dua na bula dredre era sotava na wekada. Dua tale ga na ka o wilika, ena yanuyanu o Naviti, Lavo. Sa dina. E, yanuyanu o Naviti. Kevaka e dua beka mai Naviti e vakarogo tiko mai, tukuni kina ni so beka na wekada vavalagi ena vulavula era sa laki tiko e Naviti ena nodra gagadre mera laki tei vauvau. Au sega mada ni matata vei au, a mani tei na vauvau se a volitaki eso na vauvau, ia sa kila ni ra laki vakaitikotiko e Naviti. Sa dina. E, totoka. Io, totoka dina, e? Totoka dina. Qo so na veitukutuku eso kau nanuma meu wasea vei keda na siga nikua. Io. Dua tale ga na mape makawa, Lavo, au a wilika, au a raica. Io. E, mape na 1951. Isa, sa beka vei kemuni sa qai sucu beka kina. Io. Ena 1951. Au na cavuta ga ni qo e vica na yanuyanu au raica vei na mape ya. Au na qai tovolea meu na qai kerei iratou yani na wekadatou mai Naviti vata kei Waya. Sa cavuti vakalevu o Waya, sa cavuti vakalevu o Naviti. Qo mo nanumi iratou na kena vo, baleta e so sa ra veitaratara mai vei au sa ra kaya, Doctor T, keitou sega ni cavuti na neitou yanuyanu. Sa lai cavuti sara o Nacula. Ia qo sa kacivi mai o Tau Jone Tiqali, sa matataki iratou mai Nacula, e? Au mani nanuma meu wilika. Sa cava nomu nanuma, Lavo? Donu, vinaka. Ia. Qo na mape qo e volai tiko kina na yanuyanu o Yaqeta, e tiko kina na koro o Matayalevu. Sa qai tiko na yanuyanu o Matacawalevu, ka tiko kina na koro o Vuake kei Matacawalevu. Ia, dua tale ga na yanuyanu au raica e toka ina baravi kei Vuake. E yacana toka o Kubulau. E tarai au sara vakalevu niu kila ni tiko na Kubulau mai Bua. E, Lavo? Dou ratou veiwekani. Io. Kevaka e so beka ra sema tiko beka mai Vuake, au raica tiko kina na vanua oqo o Kubulau. Sa qai tiko na yanuyanu o Nacula, na koro o Nacula, o Navotua, o Malakati kei Nasisili. Nasisili, donu beka na kena icavucavu ya. Sa qai tiko na yanuyanu o Yasawa, e rauta tiko ni 17.5 na kilomita na kena balavu. Ko qo na ka au wilika ena mape qo, e 1951. Au sa qai raica tiko kina na veikoro e volai toka kina, o Tamasua, o Nabukeru, o Teci, o Dalomo, Bukama, vata kei Yasawa i Rara. E totoka dina, niu qai raica tale ga, e voleka toka i Nabukeru na yanuyanu o Nabukeru, e Nabukeru. Na yanuyanu o Sawailau. Eda kila na yanuyanu o Sawailau. Se na qara era dau lai silima tiko na vulagi, totoka dina na kena irairai. Sa roboti vuravura taucoko tu na kena kilai na vanua oqo. E? Sa koya sara beka ga e so na itukutuku au nanuma meu wasea ena mape oqo ko kunea mai na 1951. Kevaka e dua tale beka e tiko e so na itukutuku e vinakata me vola mai, e so na yaca ni koro e au calata beka, au kere veivosoti, ia oqo ga na yaca ni koro au wilika ena mape ya, 1951. Vinaka na itukutuku, Doctor T. Ia, isa, keirau vakavinavinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada o ni sega ni dau calata na ivatavata oqo. Vinaka vakalevu na nomuni dau vakarorogo tiko mai, nomuni dau veitokoni. Ia, levu era lako mai, ra mai iro, ra lako, so ra toka ga. Era dau veitalanoataka kei Doctor T, isa. Lakolako sa dua na gauna me daru sa solia mada so na daru loloma vei ira na wekada na top fan, e? Talanoa with Doctor T. Me sa design-taka mada so na T-shirt, keirau sa nanuma tiko na T-shirt ni fan ni Talanoa with Doctor T, me qai dua toka kena logo lailai ke, Talanoa with Doctor T. Me sa na qai tovolea mada na kena lakolako, me sa na qai keirau raica tiko ga na ivatavata ni veitalanoa. O ratou na top fan tiko na viavia vica na vula, me sa na vakau yani na nomuni T-shirt. Se vakacava, Doctor T? Donu. Ia, keirau sa dau sauti na turaga ni Nabukebuke. Kua ni leqa, ia, yalo levu tu qori ni soli kece na kopa, na qele mai kea. Vei ira kece na wekada, na ka, dua na ka ni rau dau marautaka tiko. Au mo tukuna sara ga vakadua na yaloqu, noqu marautaka tiko na veitalanoa oqo, levu na ka eda vulica. Na noda veivakaturagataki tiko. Ia. Vata kei na noda veinanumi. Vakabibi na marama ni Kadavu oqo. Na nona solia tiko na nona gauna, warai ni saumi. Vinaka, vinaka. Me da mai rogo italanoa. Sa ra veisugusugu mai na top fan. Vinaka Lusiana Waqa. Ia, vinaka, vinaka, ia, vinaka Tece Raica. Ia, bula vinaka noqu isa, ia, Vilo mai Vatuwaqa, dou bula naka. Ia, bula, bula naka nei. Keitou veitalanoa tiko vakaveitamani. Kere veivosoti tale ga na macawa oqo, keitou soso vakalevu. Keitou sa toki mai dua neitou flat vou. Keitou sega ni tukuna koya e vinaka ni sega ni levu era bukutaki me ra vakatarogi na macawa oqo. O Taito Tabaleka ga, ia, o cei tale ya, o John Tiqali. Na siga rua ya keitou sa qai toki mai, sa qai toki mai vakamalua na neitou yaya. Ke o raica tiko na background ni vanua keirau veitalanoa tiko qo, sega ni vaka ko ni rau veitalanoa i liu. Ni sa toki mai na neitou vale. Koya keitou sa mai dabe, keitou mai veitalanoataka. Okay, me tou sa design-taka mada so na T-shirt, biu kina kena logo. Me sa solia vei kemuni, o ni na warai ni sauma dua na ka. Tale mo ni vakarorogo ena veiyasai vuravura kece. Io, ira kece na fan sa na makataki toka na yacadra. Sa na qai ni solia ga mai na nomuni address, na nomuni vale. Ena qai vakau yani kina nomuni T-shirt. Se vakacava, Doctor T? Donu, donu, vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Ia. Vinaka vakalevu, ena yasana na tikina o Yasawa. Au mai nanuma meu iro ga vakalailai i Nadi. Vei iratou na wekadatou mai Nadi, muci cola vina. Cola vina vei kemudou taucoko na wekaqu e Nadi. Vakabula sara tiko i Wellington. Vei talatala Luke Mudu, vata kei Radini Walitia. Nuitaka ni drau bulabula vinaka tiko. Io. E vica ga na ka au via wasea, vica na ka au kunea na noqu vakadidike. E so na vulagi, o ira na vavalagi, ko ra mai voli qele, ka ra mai vakatikotiko e Nadi. Qo vica na turaga qo au raica, o Mr A Campbell vata kei CHH Irvine. O CHH Irvine e tukuni o koya e dau teitei, turaga ni tei, dau teitei mai Siloni, qo sa Sri Lanka, e? Sri Lanka na gauna qo. Ia na ka e matalia kina o rau na turaga qo, Campbell vata kei Irvine, o rau a vakatikotiko e liu mai Niusiladi. Rau sa tiko mai Niusiladi, rau sa qai gole mai Viti ena 1866. Rau sa qai gole mai, rau sa qai mai volia e so na qele e Nadi. Au kila e so beka vei keda na wekada mai Nadi o ni na vakarogo tiko. E qo na turaga qo Irvine, e volia o koya na nona qele ena 30 na dakai, lima na gasau pauta. Ia, na kisi ni gasau. Io, kisi ni gasau. Ia, gunpowder, e? Vata kei na ono na kegs na lead. Ia, na uma. Na uma. Na kilo na uma. Na ono na, cava na, vaka na kisi tale ga. Na kisi, io. Kisi ni uma. Io, qo na vakadidike au kunea oya, au vei kemuni na vakarogo tiko mai, na turaga qo Irvine. Kevaka e so beka vei kemuni o ni rogoca beka na yaca ni turaga qo, e volia o koya na qele ena 30 ga na dakai. Da qai raica qo na veika e yaco tu na gauna makawa, qo na veisolisoli, se veivolivoli beka e yaco tu. Nikua au na wasea toka yani e so na itukutuku ena viavia drakidrakita toka vakalailai. Io. Ia, dodonu meda veitalanoataka, e? Talanoa. Baleta sega ni dua meda rogoca tiko ga na ka vinaka. Io. Eda na rogoca mada vakalailai so na ka e viavia vakavuna beka na veibuturaki. Ia, meda kua ni veibuturaki, da masumasu vakalevu. Me solia vei keda na yalo vinaka. Okay, Doctor Tina, talanoa qo era vakarorogo tiko mai na wekada. Qo na italanoa dina, e? Na veika e yaco vei ira na noda turaga bale. Era sa lako mai na vulagi vaka qori na kisi ni gasau ni dakai. Io, kisi ni uma, kisi ni gasau ni dakai, vata kei na ono na dakai qori. Io. 30 na dakai. 30 na dakai, io. Da taro mada, e tiko mada i vei na dakai na gauna qo. Au sa na taro sara beka ga vei iratou noqu tovu mai Nadi. Io. Ai, au kila so beka tiko beka ena motomoto. So beka na dakai tiko beka mai na Rewa. Cola. E, cola vina, e? Keitou na sa na kerekere tiko beka yani Kadavu. Ke tiko so na nomudou dakai mo dou solia yani vei keitou. Keitou tale ga via vakadakai. Mate vola ra vaqara dakai tiko. Isa, dou bula vinaka noqu weka. Ia, toso tiko na veitalanoa, e, qo na 1866. Ia, toso ki na 1869, oti e tolu na yabaki, sa qai volitaka na qele ga koya volia ya o Irvine vei ratou na Muir, Muir Brothers. Sega ni dua na All Blacks na Muir? Io, Dion Muir. Dion Muir, qori. Era sema lesu tale tiko i Peritania, Scotland. Scotland. So na gone Welesi. Io. Io. O ratou na Muir qo, o ratou lako mai Scotland. Ia na ka e matalia kina, raica qo, o Campbell, o Irvine, vata kei Muir. Tiko na turaga kadra mai, a sa vakara, dakai kece mai, na mai vei kina turaga kadra mai, a sa noba, sa kau kece i Kadavu. Sa tukuni mai qo dakai bitu ga, e, dakai bitu o ratou mai Namosi. E, drivati, drivati. E, caka na driva laca mai Yasawa, o kila sa na mai caka na driva dakai Nadi, e? O kila na tuawa ni Kadavu ya, na tuawa driva, driva. O koya mai driva nuku beka Sigatoka, mai driva dakai Nadi. Isa. Sa dua na tuawa driva, driva. Ia, qo, raica qo, Campbell, o Irvine, vata kei ratou na Muir, o ratou lako kece mai Niusiladi. Ratou tu kece kece mai Otago, mai Niusiladi. Sa qai volitaki na qele qo, o se bera mada niu raica vakamatata na qele cava, ia au na vakamacalataka mada ga yani, vakarabaraba, e? Vakasamataka mai Otago, ya, Doctor Tina, vanua e mai caka kina na keli koula. Koula. Gold mining. Gold rush, e? In the 1869 gold rush, e? Io. Australia lako mai New Zealand, sa qai ratou lako mai. Io, oti sara ga, so sa ra tekivu toki, e? Toki, io. So sa ra lako mai Viti, so sa ra lako i Samoa, so ra lako i vei qo i Torres Strait, io, me sa ra vaqara bula, e? Na Otago country kece ya, e? Na mid South Island. Qori sara ga. Ia na 1872, na gauna sa volitaki kina na qele vei ratou na Muir Brothers, qai o ratou qai lako mai dua na gauna na vale sa kamata. Sa dina. E? Ia na taro da taroga, cei vakamakama? Kena ikarua, na cava na vuna e kama kina? Sa dina. Cava na nomu lavo, o cei vakamakama? Vakamakama o koya me tukuna tiko na qele qori e nomu. O cau volitaki kina na 30 na dakai qori se nomu qele. Ni vakasamataka tiko na vanua vaka e so na vakaturaga o Ba. O ira era manu duitani. Ia. Kila dua ra kaya, Doctor Tini, dau vakasamataka tiko. E rogo tiko na ka dau veitalanoa loma mada ga. Oi. Dau vakasamataka tiko na yasana vakaturaga qo. E sini vaka na yasana me lai cabecaba na siga. Ia. E sini dua na nodra turaga levu me lewa taudua na nodra qele. Vakaturaga mada ga na vanua na Vatulevu, e? Vanua Vatulevu na tiko na yasana kece na tikina mada ga ya. O Nadia, era dui turaga vua na nodra dui vale. Ia. Kena ibalebale o koya qori vakama na vale ni Mister Ivan. Miwa. Miwa. Ena nanuma beka o koya na turaga ko volitaka na qele, a sega na qele qori na noqu qele. Dina sara. Baleta ni sa ra lai veivoli tiko ira, e? Era se kila ga o ira na veivakadinadinataki ko sa lako mai liu. Lako mai liu. E, vei ratou na Irvine. Sa lako mai ratou na Miwa. Sa ratou ka ratou na toki ni qele. Sa. Ia. Sa veisau qo, io keitou sega ni kila dua na ka. Dua tale ga na ka meu vakasamataka tiko, ira na Roko i liu. Era lesu ga mai vakavanua na nodra dui yasana ra lako mai kina. Vakabibi na yasana o Bau, tikina o Bau, o Romaiviwa. Era veilesi na lako cakacaka vakaRoko. Ira veivosaki ga vei ira na liuliu vaka na, ira na matanitu vakoloni. Sa veivosaki tiko ga vei dua sa volitaki na qele. Ia wele tiko toki ni qele. Wele tiko. 1872. E, 1872. E rua na veitacini qo ratou na Millers. E, Millers. E ratou volia e so na qele ena vanua vakaVuda. Ia, ratou laki volia na qele qo, ratou lai volia mai vei dua na turaga e tiko e Sabeto. Au kila na rairai ratou volivoli sara beka vua na turaga na Tui Sabeto. Ia na turaga na Tui Sabeto qo e vasu i Vuda. Ia na nodrau veisoli qo, o Tui Sabeto kei vua na turaga qo, rau na veitacini qo na Millers, e sega ni kila o Tui Vuda. Sa qai mai vakavuna e dua na mataveivala levu. Sa dina. Vica na veimoku e caka ena vuku ni nodratou rarawa o ratou na nona vasu, e. Ia da raica e so na veivoli e caka tu, e caka sara beka ga ena nodrau veitalanoa beka ga o Tui Sabeto vata kei koya na vakaivalagi. Na gauna tale ga ya era dau lako beka mai, e tukuni o cei turaga i ke, sa ra turaga, ra tukuna ga qo na neitou turaga, e? Io. Me vaka o tukuna tiko Lavo, e? Io. Na manu duitani. E dua na wekada tu e vosa vola tiko mai qo, e tukuna koya ka dina sara ga. Ena se vakarava, sa ra ni tukuna cavu tiko, io, na gone turaga na Tui Vuda. Io. Io. Tiko tale so i ra, io, e? I ra, e tiko kina o koya nodra dina na qele. Right. Era sa dui wase tu, era sa dui kila tu na nodra iwasewase ni qele liu, e? Io. Io, so na veivoli ya. Kila daru via veitalanoa kece, o, e nomu ga na qele sa dusi ga ke, e na ko ga na qele ko tu ya. Dala na yaca, vakadua yaca Batinuai, vakamuria cake na logodogo, lako tale mai, nomu qele. Sa soli sara na lavo rau veivoli. Ia wele tiko koya nona na qele. Dina sara ga. A rauta me kama nona vale. Ka dina sara ga. Ia nikua qo da na suka lesu tale i Nadroga. Dou vakabula sara vei kemudou na wekaqu mai Nadroga, baleta ni a sega ni dua na gauna me da veitalanoataka kina o ira na vavalagi ko ra lako yani Nadroga. Dua na ka na binibini qele mai Nadroga e sa wili tu me ra freehold, e? Right. Baleta ni ra sa ra mai volia o ira na vavalagi. Ia na taro e tiko, ra lai volia tu vakacava? Qo dua na italanoa qo. 1869, e dua na turaga ni Merika, o G.R. Burt. BURT. Na turaga oqo e tukuni tiko e dua na turaga e yalo kaukauwa, e dua turaga cudrucudru, qai turaga ca. E dau vakamokuti ira na nona, tu ira na mai cakacaka ena nona farm. Io. Sa ra rai toka mai o ratou na kai, ratou noqu tauvu. Io, ratou sa na kaya na turaga oqo, dua na siga. Butrak, butrak. Butrak. Io. E, buturaki ga. Io, qai yaco dina. Io. E, qai vaqaqara bula na turaga oqo me sa dro. Isa. Ena nona sa, ratou sa cicivi koya yani vica na qase ni nona dakai, dro vata nona dakai. E kolotaka nona dakai. E vuka na dakai sa na qo, tolotolo dro sa na qo. E? Da raica qo. G.R. Burt. O koya dau vei iratou na turaga ni Merika, levu sara na qele volia i Sigatoka. Sa dina. Koya dua na gauna ka beka qo, me da raica mada, e? E laki voli tu vakacava. E? Ia, na turaga qo, o G.R. Burt, na gauna sa dro kina me bula, qai ratou lai rogo sara e Levuka. Rogo sara e Levuka, ni dua ni tiko ni sa voleka tiko yani na gauna ni solo Viti Peritania, e? 1869. 69, me sa voleka yani tu 1871, e? Ia. Na matanitu ni Cakobau, e? Sa lako tiko ya. Sa qai kau na turaga oqo me laki veilewaitaki, ni sa rogo yani na kena italanoa e Levuka. Sa dina. Qai mani veilewaitaki kina o koya ena ciwa na lama. Oi. Qai laurai ni a ciwa era sa mai vakaleqai na nodra bula oqo, e vuqa vei ira era mai nona tamata cakacaka ga ena nona farm. O Mr Bird. Mr Bird. Baleta o koya e sega ni turaga vinaka. Na kena irogorogo mada ga sa lai rogo yani i Levuka. Ni o koya e cudru ga vaqo, e taura ga mai nona dakai, vanaa na tamata. E turaga yalo totolo. Sa dina. Sa lako vata tiko mai na nodra cudru, o ira na taukei ni qele, sa ra kaya, sa, na turaga ni Merika oqo, sa, o cei mada o koya, e? Ka qo qai yaco lavo. Isa, dau vakasamataka, Doctor Tini, o keda na iTaukei. Io, mosi dina eda rogoca, e? Keda na iTaukei, o keda tamata dau loloma. Kila, au vakasamataka tiko, so na gauna, era da na vakasamataki ira veiliutaki na matanitu, e? Ni sa na ra na vakacudrui keda vakalevu na iTaukei. Na ka ga ra na kua ni qori. Sa na cici ga o Mr Bird. Io. Io. Dina sara. Kena itavi ni sa lako mai na cudru, dakai, na nomu ilavo, ka kece kece qo lewa. Io. Tou sa na vinakati Mr Bird mada ga me. Io. Mosi dina, e, me ni da, ni noda qele, me qai lako mai na turaga qo me volia, me sa qai mai veivakalolomataki tale vei keda na taukei ni qele. Qo na ka me da veitalanoataka tale ga vakaveiwekani ena vuku ni kena soli tu vakailoa e vuqa na noda qele. Ko qo au sa na vosota vatulou saka tiko yani, vei kemudou na wekaqu mai Nakuruvarua, ena noqu kunea na itukutuku qo ena 1869. Kevaka e tiko eso na nomudou gone era vinakata me ra qai cakava eso na nodra vakadidike, e rawa ni ra qai vakadikeva na itukutuku qo, rawa ni veitaratara mai vei au, au na qai solia yani na kena reference. Au vakasamataka sara, Doctor Tini, na itukutuku a cavuta toka mai liu ya, na kena mai dola tale na Land Claims Tribunal, e? Io, io, na commission. Io, na commission. Na ka kecekece yani qo, so eda kaya, o na matanitu qo sa mai sogota tu na Lands Claim Tribunal. Ni veisau na matanitu, na ka kecekece qo ni matanitu tiko ga na tamata. Io. Na ka kecekece era na dola tale. Kevaka e so era kauta mai dua na nodra kudru, dina ni sa mai kila na, e levu na claims e lako yani, e levu vei ira, e dina sa tukuna that it's settled, but e levu na lewe ni vanua era sa kudruvaka tu ni keitou qele caka vakacava vei keitou. Vaka na ka toka tiko mai o Doctor Vanualailai. Dua na qele a mai na ua, na yabaki sa oti. Ia, e dina ni sa mai sogo tu, eratou saga tale ratou, ratou vakadinadinataka tiko na mataqali ya ni nodratou qele a caka vakacava vei iratou. Sa qai mai settle tiko na 19, sa ga 2010 vakacava tiko. Sa qai mai vakalesui tale na qele. Raica, Doctor Paulo. Doctor Paulo Vanualailai. Raica ya, vei keda na vakarorogo tiko mai, kevaka eda kila ni so na noda qele e volitaki vakailoa, e tu na kena gaunisala vakalawa. E tu na kena gaunisala, io. Io, vakabula sara tiko yani Buna Rokoloa. Io. Vei tale e cavuta tiko mai qo so na italanoa. Vinaka vakalevu vei kemuni na veiwasei tiko mai. Jay Vatu Tavuto, vinaka vakalevu, mai Sovi Bay. Io. Se voli ga ena dua ga na dakai kei na rua ga na kena sicini. E ka dina sara ga. Vinaka, vinaka na veiwasei tiko mai. Io. Dua na ka qo meda vuli kece kina, e? Rawa ni o ni veitaratara vei vuniwai Paulo Vanualailai. Io. Ena soli vakasama o koya vei keda. Dina sara. Na itabagauna qo, baleta na veivolivoli qo se caka tu na 1800, e? Io. Qo era ni caka kina. Rogorogo vinaka sara ga, Lavo. E kila, da vakasamataka, Doctor T, so e kaya vei keda, o sa veisau na matanitu, sega ni rawa. Eda sa kila na ka e tukuna na iVolatabu, na ka e dredre vei keda e rawarawa vua na Kalou. Kena ibalebale, kua ni da yalolailai. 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 Me tiko vei keda na kena igu, de o ratou mada ga na vanua e Vatukaloko mai Ra. Mai Ra. Na qai toki na veitalanoa na macawa mai qo. Io. Da ra saga me da ra sureti sara ga me dua na wekada. E ratou saga tiko vakalevu qo na qele qo mai na Fiji Waters, na vanua kecekece ya. Koya da rogoca na veitalanoa ni Professor Robert Nicoll, na Disturbed History, na kena mai soli vakailoa na qele ya e volitaki tu ga, e sega ni ratou kila na kena itaukei. E ratou sa valataka tiko ga na gauna nikua. E ratou sa lai raici ratou tiko ga na tabana ni Land Claims Tribunal, o TLTB, ratou sa veitalanoa tiko ga kei Bainimarama. Sega sara ga ni dua na kena leqa. Na ka kecekece na ka ni veitalanoa. Kua ga ni sa tukuna mai dua, o qori sega ni rawa. E sega ni dua na ka e dredre. Baleta tiko na gaunisala me vakamuri. Io. Io. Ena balavu na kena veitalanoa, kua ni da soro koso. Io. Era da cakacaka vata, da solisoli vakaveiwekani, vakaveiyavusa, vakatokatoka, vakamataqali. Ko vakadua na cegu, ke ra sa vuli vinaka na luveda, da vakayagataki ira na luveda. Me ra vukei keda, e? Dina. Na 1869 tale ga, eratou sa qai cakava e dua na ilawalawa dauteitei, veiyago vulavula, mai Nadi. Eratou rauta tiko na lewe 20. Eratou sa qai tekivutaka e dua na isoqosoqo na Nadi Bay Planters Association. Qo na nodratou cakacaka vata ga o iratou na dauteitei yago vulavula me ra taqomaki kina. Ni ra sa ra kila tiko o ira ni o ira na taukei ni qele vaka era sega tiko ni ra marautaka ena nodra mai tiko. Qo dua na ka au sa qai mai kunea, e? Dua tale ga na ka eratou saga na isoqosoqo qo, me kakua ni soli na dakai vei ira na taukei ni qele. Baleta ni sa kila o ira na dakai ga ko e volitaki vei ira, ena vakayagataki tale vei ira. E? Io, kua ni dredre. Io. E, sa ratou lomaleqa na yago vulavula. Io. Na dakai ga ko volitaka mai. Ko e volitaka mai, sega ni kila na suka tale vua na dakai ya. Io. Ke sega ni cakava vinaka na ka e cakava. Io, sa ratou qai cakacaka vata o ratou na le 20 na dauteitei qo. Nadi Bay Planters Association. Kevaka e so ra vinakata me ra cakava e so na vakadidike, rawa ni o ni raica, e, na Nadi Planters Association, 1869. Ni vakasamataka tiko, Doctor T, qori vo e lima na yabaki me soli o Viti, na veika qori ra sa rerevaka tiko na kai valagi, koya ko tekivutaki kina KKK. Io. Koya bula kina, soli kina me King of Fiji o Ratu Cakobau. Baleta me ra taqomaki na nodra inaki na kai valagi mai Levuka, me ra taqomaki kina na kai valagi. Na KKK, da sa kila vinaka tu na kena ibalebale, na isoqosoqo ga me ra veivukevuke vakai ira, baleta sa ra rerevaki ira tiko na iTaukei. Io. Era sa vakaiyaragi, sa tu vei ira na kila ni vakayagataki iyaragi. Era na qai vuki mai dua na siga, era na qai veiraravu se veivala vata kei ira na wekada yago vulavula. Era sa mai teitei, era sa mai rawati ira tiko e Viti. E tiko tale ga dua na ka au qai kunea mai na isoqosoqo qo. Ratou na le 20, ratou a dau teitei tiko qo mai Nadi. Ratou sa qai vinakata o ratou me kua tale ni dua na yago vulavula me curu tale yani kea. Ratou ga na 20 ya me ratou tiko. E tale dua na ka tale au sa qai vakadikeva ena noqu vakadidike, au sa qai raica, oi, o ratou na 20 qo ko ratou sa tiko rawa mai. Ratou sa qai vinakata ratou me ratou sa sogota na vanua kece e Nadi, me kua tale ni dua na yago vulavula me curu. Sa da ratou sa vinakati ratou ga. Me ratou sara ga. Ia, na ka sa qai laurai tiko ni ratou na le 20 qo, eratou sa sega ni vinakata tale ga me ratou sema e Levuka. Ni ratou sa kila tiko mai o ratou ni sa tekivu mai kea na matanitu ni Cakobau. Io. Ena 1699 me lako yacova na 71, e? Io. Ratou sega sara ga ni vinakata. Ia, from 69 to 71, e? Yes. Kena ibalebale o ratou sega ni via sema na KKK mai Levuka. O ratou via cici vaka ga. Nodratou ga. Me ratou tiko ga se vaka. Me ratou tiko ga se vaka. Sa dina. Me ratou kila ratou ni bulabula vinaka kina na vauvau. Io. Veika kece ratou vinakata, e? E levu tale ga na qele. Io, levu na qele, levu na qele. Ia na 20 ya. Ia, vei keda na veiwekani na yasana ena tikina o Nadi, e? Rawa sara ga meda na veiraica kece qo na veitukutuku eso me baleta na qele. Io. Da gole mada yani qo i Ba. Na turaga na Tui Ba. Mai na veika au vakawilika ena vuku ni noqu wili vola tiko ena loma ni vica na siga sa oti, au raica gona kina ni dua na ka na levu ni qele e volitaka sara ga na turaga na Tui Ba. E vuqa tale ga na qele e volitaki tu, era sega tale ga ni kila o ira na taukei ni qele. Sa volitaki tu na nodra qele, ko ratou se tu ke sara ga ena nodra dela ni qele, ra sega ni kila ni sa volitaki. Koya e levu kina na wekada ko ra vakamatei o ira na vulagi. Right. E? Dua tale ga na ka qai laurai vua na turaga na Tui Ba ena gauna ya, e? Qo era donui tiko na gauna vakoloni, e? Io. 1869, 1870, 1871. Qai donui tiko yani na ka tale ga sa qai laurai ena veika au vakawilika qo, ni so na qele e volitaki, e volitaki tale ga na nodra, e so e volitaka ga o koya na nona qele ga o Tui Ba, sa mani lai volitaka tale ga o Tui Ba na nodra qele ko ira laki vakamalumalumutaki mai ena so na ivalu. E, me ratou gole yani vaka i Rakiraki, se ratou gole cake yani vaya i Savatu, se me ratou gole tale yani so tale na vanua ratou lai valu kina, e. Koya na yacana qo, koya yacana vakavavalagi na prisoners of wars, e. Na gauna ra lako kina na ivalu sa ra lai vakamalumalumutaki ira, sa kaya o koya na qele qo sa noqu. E? Na qele sara ga ko lai volitaka. Koya sa qai vakavuna na nodra rarawa o ira na vo tale ni veituraga lalai ko ra tu ena veiyasai Ba. Koya sa qai lako mai kina 1871, e rua na turaga ni valagi qo rau mai vakamatei. O James McIntosh vata kei John Spears. E vola sara toka ga o Professor Robert Nicoll na yacadrau na turaga qori. Kei na yabaki qori, 1871. Ena, e mai Ba, e? E rau vakamatei. Baleta qo ni sa boyala tiko mai, sa boyeboye tiko mai na nodra cudru, e? O ira na lewe ni vanua. Dina ni tu na noda yalo ni vakarokoroko, eda na rokovi ira tiko na noda turaga, ia ena loma ni veivakarokorokotaki ya, e tu na noda rarawa. Koya rau lai kalouca kina na turaga qo, James vata kei John, ni rau vakamatei sara ga ena 1871. Kei na rua na yabaki oti tale ya, 1873, na vuvale eratou na Burns. Eratou vakawaqele tale tiko ga mai Ba. E tukuni ni eratou vakaqele tiko e Vunisamaloa. O kila so beka vei kemuni na sema tiko mai qo, o ni sema tiko i Ba, na nodratou qele e Vunisamaloa. Na turaga qo ratou na vuvale na Burns, eratou vakatamata cakacaka, era gole mai Vanuatu. Donu. O ira na tukuni tu ira na Tana, e? Era na turaga ni Tana. Tana sara ga na yanuyanu mai Vanuatu. E tukuni ni vakamatei kece ratou na vuvale nei Burns, ma vakamatei kece tale ga o ratou kece na nona tamata cakacaka. Sega ni dua e bula. Da qai raica ya Lavo, e? Ia. Sa boyala tiko mai, sa boyala tiko mai, sa boyala tiko mai vakabalavu. Sa tiko tale ga na nodra sega ni taleitaka na veiliutaki ni matanitu vakoloni. O ira na tamata yago vulavula. Sa qai ra kila tale ga ni muria tiko mai o na Vunivalu mai Bau, o Ratu Seru Cakobau. E sa qai lako vata tiko mai vata kei na lotu. Ka kecekece qo, o ira ni ra raica ira na dua na tamata vulavula. Na ka kece ra raica vata na lotu, ra raica vata na matanitu vakoloni, ra raica vata na dakai, ra raica vata na veivakamatamataki, ra raica vata na ivalu. Ia ko na ka ko e boyala tiko mai ya, Doctor T. Dua na gauna ko sa qai yaco kina na veika vaqori. Ia, me sa qai kauta kina. E vakasamataka na cola o. E qori 1873, 1874, sainitaki na Deed of Cession. Nona lako ga mai na kovana Sir Arthur Gordon, oti na 1874 me 1875. Sa katuvu na cola o. Ia, ko na qai ko tukuni na the Little War of Sir Arthur Gordon, e? Ia. E a ga dua ga na ka au via vakamacalataka, e? Ena vuku ni kena dau volitaki vakailoa na noda qele, qo mai Sigatoka, mai Nadroga, vaka tale ga kina vei iratou na wekada mai Ba, ko e vica na ka yaco ya. Ena qai sureti mai o Professor Robert Nicoll, me na qai mai vakamacalataka vakamatailalai eso na veitalanoa vaka oqo, vuqa vei keda sa da kila tu. Ia. Vei keda qo na veitalanoa sara ga ni noda veiwaseitaka ena vuku ni dredre era sotava na noda qase. Sega ni kena ibalebale tale ga, Doctor T, me da lai cudruva na turaga na Tui Ba, se o ratou na nona vuvale, se o na turaga na Kuruvarua, o ratou na ka levu. Na veitukutuku qo sa yaco oti. Sa mai yaco wale ga me da veitalanoataka tu. Me da kila ni veika qo e a yaco dina. Io, me da raica tale ga na levu ni qele sa freehold. Freehold. Baleta ni levu era dau taro tiko na mai, e laki freehold tu vakacava eso na neitou qele. Se tu sara tu ga na qele vakamataqali, qele vakayavusa. Oti ga vakalailai sa tu dua na freehold. Right. Qo gona o ira gona na mataqali qele ko ra volitaki gona, na gauna ya. Na gauna qai caka mai kina o ratou na tabana Land Claims Tribunal. Sa qai ra tukuna na cava na ivakadinadina ni volitaka vei iko na turaga na Tui Ba. So vei ira gona era cakava vakaivola. Sa qai tiko nodra sili, sa qai sainitaki me vaka na ivakadinadina. Ka tale ga ira, o io, au sa volitaka vei koya e 150 na dakai. Vata kei na ka kece ko me vakadinadinataki, sa qai rawa ni veisau na qele ya. Mai vua na nodrau veiyalayalati ni tu freehold. Io, vinaka. Vinaka vakalevu Lavo. Ia, qo meda lesu tale mada i Yasawa. Qo mo na kauta mai qo na ulutaga ni lotu, e. E dua na turaga qo, turaga ni Toga, o Fifita. Au sa vakamacalataka oti dua na noqu veitalanoa ena yabaki sa oti. Na turaga qo Fifita, rau a dau cakacaka vata kei Wainiqolo. Ko na turaga ni Toga, ko a qai mani laki vakamatei ena ivalu mai Wairiki. Da raica kina qo na turaga qo Fifita, o koya tale ga dua turaga e dau vakalolomataki ira na lewe ni vanua. Na nona laki tiko yani Yasawa, ena nodratou cabe yani na Toga, eratou laki kauta yani eratou na lotu mai Toga. Sa dua yacana tu na lotu Toga. Ia, o ratou na wekada mai Yasawa, era sega ni rawarawa mera ciqoma na lotu cava ga e lako mai, e? Ia na ka sa ra qai laurai ni so era taleitaka na lotu eratou kauta mai na Toga, e so era sega ni taleitaka. Ia o ratou na sega ni taleitaka, o ratou sa qai mani sa vinakata me ratou sa qai laki lotu Katolika. Baleta ni o na lotu Wesele e kauta tiko mai o ratou na wekada mai Toga. Qai laurai gona kina na turaga qo Fifita, e sa qai talai na koya vei Tui Toga me laki tiko e Yasawa. Sa qai dau lai vakalolomataki ira tiko na veiwekani mai Yasawa. E vakalolomataki ira sara ga ko ira sa ra veisau me ra lotu Katolika. Sa dina. Ia. Sa qai gole na i-complain, na tukutuku, sa qai gole vei Father Breherat. Ia, sa qai vakauta o koya na nona itukutuku vei iratou na dua na waqa, na, cava na yacana qo? Cava na yacana na waqa? Ia, dua na waqa ni Varanise. E? Na Manua. E, na Manua, na vosa waqa. Warship. Io, Manua, sa qai kau na turaga qo Fifita, sa qai kau me laki veilewaitaki, sa qai kau vakatikitiki me kau sara o koya i New Caledonia. Baleta ni tiko mai kina na itikotiko ni matanitu o Varanise. Varanise. Me yacova nikua. Io, baleta o ratou na Katolika, o ratou kauta mai o ratou na lotu Katolika. Right. E? Sa lako qo, raica qo, Peritania vata kei England. Sega, Peritania kei Varanise. O kei Varanise. Io, Varanise. O koya e tiko qo na manua ni Varanise. O koya tale ga o New Caledonia e qali Varanise. Right. E da qai raica kina qo so na itukutuku qo me vakawilika. Qo raica gona kina na dredre era sotava na wekada mai. Oi, vinaka vakalevu Tau Jone Kuiqali. Io. Da qai raica e so na noda qase ena vuku ni nodra rarawataki ira na kai Toga. Ena nodra rarawataka na qase qo Fifita. Io. Era qai mani kaya, keitou na sega ni lutu nomu lotu. Right. Keitou sa na lutu tale, dua tale na lotu. Sa qai cabe yani o ratou na Katolika, sa ratou qai ciqoma na lotu. Koya ko raica kina na ucu ni Yasawa sa raica ke, matacawa levu vuaki. Era lotu Katolika. Io, totoka dina, ni da raica so na italanoa makawa. Io. Vuqa beka vei keda eda sa na kila tu na italanoa vaya. Vinaka vakalevu Tau Jone, io, nomu, vinaka, veiwasei tiko mai. Io. Ia, mai Yasawa da toso tale mada ni Nadi, so tale na ka au kunea mai qo, ena vosa qo na Nadi. Ia, na vosa qo na Nadi, dua na vosa qo mai Bua, o Nadi Vakarua, na vanua tale ga o Nadi, tiko kina na Buli Nadi, kena iliuliu o Momo Levu, na Tui Nadi, e. E qai raica kina qo na veika me vakamacalataka tiko o Polo Qereti na vosa. Na yaca ni vanua e kauta na veiwekani. Au kila e so beka vei kemuni e tiko beka so na vosa e tiko kina na Nadi, e rawa ni o ni qai vola tale ga mai ra. Kevaka mo ni qo ni sema sara tu ga vakaveiwekani qo. Dina sara ga. Dina sara ga, Doctor T. Ia. Au vakasamataka tiko na vanua levu na yasana qo, e. Ia vica wale ga vakaumauma. Na veitalanoa mada ga e vakayacori tiko qo, e. Dina sara. Ia. Sa bula vinaka, vinaka vakalevu, ia, VunibobO, ia, Savirio. Na isevu ni luvei Vuake. Io. Na turaga na Archbishop, io, Petero Mataca. Dina sara ga, vinaka vakalevu. E, na qai raica qo na veiwekani ena gauna ya, e. Io. E lako tu mai kina o Peritania vata kei Varanise. Dina sara. Qo sa na itukutuku makawa, e. Io. Baleti Viti. Ia, sa da na gole sara yani qo e Tavua, au kila sa toso tiko na noda gauna. Io. Ia, au kila ni ratou na wekaqu mai Bila, io, ratou kerekere sara ga mai vei au. I Doctor T, kerekere rawa ni o wasea mada mai so na italanoa me baleti keitou mai Bila. Cava nomu nanuma, Lavo? Io, sa vinaka. Koya sa vakatagitaki kina sere mai Tavua. Na sere cava o vakatagitaka, Lavo? Au a vakatagitaka na cava, O Cei e Bolei Au. Io, qo tiko qai vakatagitaka. O meu qalova na vua ni toka. Io, o, e donu, donu. Io, sa turu mai, turu mai o na uca. Are, vinaka. Me luvu na voravora. Donu vinaka. Colo. Io. Da gole sara yani qo na tikina makawa qo Tavua, e? Right. Vakabula sara tiko yani vei keda na veiwekani ena yasana Tavua, ena tikina Tavua ni vosota. Io. Tikina makawa o Tavua, tikina vou tale ga o Tavua. Na kena icavuti i Bila, i Navotukuyawa, vua na Momo na Tui Tavua. Sa dina. Na veikoro e tiko e Tavua, rawa ni wilika mada mai, Lavo? Io, Tavua Levu, na tikina o Tavua, Tavua Levu, Nabuna, Korovou. Korovou. Vatutavui. Vatutavui, Nadelei. Donu. E? Sa dina. E, na veikoro e Tavua. E keratou cavuti vakaturaga, e? Io. E, vakaturaga. Vaka tale ga kina i Savatu. Eda na gade tale ga i Savatu. Sa dina. Kedratou icavuti Tiliva na Momo na Taukei Nubu. Isa. Cola vina. Io. Qo na kena koro na Gatagata, o Waikubukubu, o Vatucere, Nadala, o Vunabuna, o Tewa, o Koro. Naka. Vakabula sara tiko yani Savatu. Vei kemuni na dau sema tiko mai, Sa dina. Na vanua o Savatu, vakabula sara tiko yani vei kemuni kei na vanua o Tavua, tikina o Tavua, e? Io. Vaka tale ga kina o Qali Yalatina. Qali Yalatina, na Momo na Tui Yalatina. Na kena icavuti. Cavuti. Vakamomo, e? Io. Kei na kena koro? Rua ga na koro, na vanua vakaturaga qo, o Navala, vata kei Koroboya. Io. E, vinaka vakalevu. Bula vinaka Thomas Hussein. Io. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Vinaka. Io. Qo da na raica mada ga eso na veika vakadidike ni veika makawa au a kunea ena noqu saga tiko meu wasea eso na itukutuku me baleti iratou na wekadatou mai Bila vata kei iratou na wekadatou mai Savatu. Io. E? De lakolako ratou na cudruvi au. Isa. E? Bula vinaka Sereima Bokini, tau Sereima, vakavinavinaka sara tiko ena nomu kerekere mai vei au. Ena vukumuni ga, au sa mani ogaoga tu kina na wili vola, e Lavo? E dodonu mo ogaoga. Ena vukuna na noqu marama tauvuqu. Na veika o sa bolea. Io. Cola kai. Tau Sereima, qo na nomuni kerekere, e? Ia qo e dua na mape au kunea ena noqu vakadidike tiko, e lesu tale na 1939. Sa dina. E dua na mape qo, e sa qai tiko ena mape qo, na 1939, e so na koro makawa. Au na wilika tiko yani vei kemuni, kevaka o ni kila e so beka na yaca ni vanua qo, se o ni sa rogoca beka ni qai vola mai, e? Qo na imatai ni koro makawa, o Naquataboto. E, Naquataboto, na yasana makawa, Old Province. Old Province, e. Yasana makawa o Colo North. E? Sa dina. Io, e, na tikina Tavua. Tavua, io. Karua ni koro makawa, au raica tiko na mape qo, na 1939, na koro makawa ni yavusa o Bila. E kunei sara tiko ga na koro makawa qo ena vanua sa tiko kina qo na koro o Tavua. E? Sa dina. Tiko tale ga kina na koro Korovou vata kei Vatutavui. E, da qai raica kina qo, bibi vei ira na luveda, e? Mera kila tale ga na veitalanoa makawa vaqo, mera kila na vanua e tiko kina na nodra koro makawa. Dina sara ga. Kena ikatolu, e dua na yaca ni koro makawa qo, na yacana o Tadravula. Tadravula, eratou a vakatikotiko ena koro makawa qo, eratou na yavusa o Navauvau. Na gauna qo, eratou sa vakaitikotiko ena koro o Korovou. E? Sa dina. Ia, dua na ka noqu taleitaka noqu vakadidike qo, au mani kunea mai kina na itukutuku qo ena koro makawa qo o Tadravula. Kena ikava, e tiko tale ga e dua na koro makawa ena koro sara ga o Nabuna. Koya tiko na koro qo. Io, vakasamataki Nabuna, Lavo. Dua na koro mai koro Nabuna. Ia, tiko na koro mai Nabuna. Ia. Ia. Na veikorokoro kece e daukaiti mo ka vakadodonu vei iko na veivanua vakayatu Lau, vakabibi na Lomaiviti. Era lako ga mai Viti Levu. Era lako ga mai Viti Levu. Io, na sara ga. Nabuna. Dua tale na yaca ni koro makawa qo o Vatucere. O Vatucere, e sa kena koro vou tiko qo, o ratou na yavusa Nubu, volekata toka na uciwai o Nadala. E qo tou sa tekivu gole cake qo, sa biu o Tavua qo, tou sa gole cake i Savatu. Savatu, ia. E, sa gole cake i Savatu. Na ikaono ni koro makawa au raica na mape qo, na yaca ni koro qo o Namatakula. Sa dina. E, da qai raica o Namatakula tiko mai Nadroga. Namatakula tiko mai Nadroga. E, io, totoka, e. Da qai raica qo Namatakula, oqo e dua toka na koro makawa e toka volekata e dua na bari ni vatu. E, na rock shelter. E koro, sega ni koro tudei me vaka na koro e tu qo, qo beka vaka me nodra idrodro. Right. Io. E toka volekata na uciwai o Nadala, e rauta toka ni 5 na maile mai na koro ni matanitu o Nadarivatu. E volekati Navai. Sa dina. Io, e totoka, e da qai rogoca dua na koro makawa ya o Namatakula, e tiko tale ga e dua na nodra koro idrodro, na yacana o Korovatu. E toka ena vualiku kei Nadarivatu, ena ceva ni ulunivanua o Korolevu. Na ulunivanua o Korolevu, Korolevu Peak, e 2500 na fiti na kena balavu. Sa dina. Ni yaca mada ga ni qori o Korovatu, kena ibalebale e dua na koro e toka na veivatu. Io. Sa dina. Donu vinaka, e? Volekata sara tu ga koya na Korolevu Peak. Sa dina. Sa dina. Sa bau cere dina na koro. Io, ni sa yacana toka o Korovatu, sa qai yaca ni ulunivanua ya o Korolevu. E sota vata ga na koro, e? Ia, qo vaka toka me nodra idrodro ena gauna makawa, e? Ia, totoka dina na veitalanoa qo baleti Tavua vata kei Savatu. Qo so na nodratou yaca ni koro makawa. Au nuitaka vei ira na cauravou, na goneyalewa era vakarorogo tiko mai na siga nikua, mera tovolea mera taqomaka, e, na nodra koro makawa me kakua ni vakacacani. Io, meda vulica, kevaka ra vinakata eso mera vukica beka me vaka me vanua ni sarasara, me vaka na yaca vakaperitania, Lavo, na ecotourism. Dua dina na gaunisala ni rawa ilavo ya. Na saravanua, e? Saravanua mada ga o ira na vulagi, o ira na vulagi ra gole mai, se o keda sara ga na tu kina i qele. Mera lako yani, mera laki sarasara, e? O ira na gole mai ena veiyasai Viti. Io, vakasamataka ni volai toka na mape qori na yasana makawa o Colo. Io. Io. Colo North. Colo North, e? Ni tiko Colo West, Colo North, Colo East. Donu vinaka, e? Io. Totoka dina so na veika au vakawilika, Lavo. Dou raica mada na tauni qo Tavua. E? Sa da kila qo ni tiko o Tavua. Se bera meda gole ena tauni, da raica na yavusa o Bila. Io. Yavutu? Yavutu tale ga o Bila. E toka kina kedratou na koro qo, ko ratou volekata sara toka ga qo. Tavualevu, ko ratou na yaca sa cavuti qo, ia na 1992, e a mai tauni kina o Tavua. O cei na kena mela vou, se kena yacana vakaviti? O io, na kena vaka me kena iliuliu ni tauni. Ia vaka beka me kovana ni tauni. Me o Iliesa? Na wekada ko Iliesa Vula. Turaga ni Tavualevu. Ia. Ena so vei ira na wekada o ni na vakarorogo tiko mai, ia, na cola vei na koro vakaturaga qo, na yavusa vakayavusa o Bila, na koro vakaturaga o Tavualevu. Ia. Era na kila na mata ni wekada qo, e a mea ni tauni o Tavua ena 1992. Na wekada qo e turaga ni Tavualevu, Iliesa Vula. Ia, ni bula vinaka na vuvale ni, ia, wekada qo kei ira kece na lewe ni yavusa. Naka. Naka. So tale ga na turaga marama kilai levu era kilai tani mai Tavua. Dua qo Leslie Copeland, sucu e Tavua. Dua tale ga o Luke Nabaro. O bau kilai Luke Nabaro na vo? Io, Fiji Rep. Io, o rawa ni vakamacala tiko sa. O io, koya qito mai, io. Matata dua vei ira da kila e rogo levu na buturara ni qito, matataki Viti tale ga. Ena qito mai Hong Kong, lai qito tale koya i, qito sara koya i Peritania, ena Bristol Rugby Union na club, na club mai Peritania. Ia, tuku tale ga qo dua na yaca vei kemuni beka na vakarorogo tiko mai. Sa dina. Io. Io, na wekada tou rogo levu, io. Vijay Singh. Io. Ko turaga dau qito golf? Turaga dau qito golf, dua na gauna ya naba dua na vuravura. Na gauna ya rogo levu tu kina o Tiger Woods, e? Ia, dua na gauna ya cila cake kina na yacana. Ia. Io, dua na ka tale ga mo ni ra kila na turaga kei na marama, keitou tiko na wananu qo i Big Island i Hawaii, na tauni lailai qo i Hilo, e vakalailai ga qo me caka, lako cake vaqo na ucuna me cici vaya i kona, e tiko kina dua na vale. E tiko kina tale ga dua na kuila na e volia na vale ya o Vijay Singh. E dau kila ni gauna e dau veisau kina na draki me batabata mai na mainland mai Amerika, e dau gole mai o koya. Gole mai o koya, era dau kila vinaka na yasayasa ya. Era dau kila tale ga ni o koya e turaga ni Viti. Koya Lavo se Tako? Sa na Tako mada ga vata kei Vola. Nanuma tiko me dua na siga me keitou lai vakabula mada vua. Io. E dua mada na sevusevu vei Vijay Singh. O yau sega ni kila, ni kila tiko Tarisi na vanua tiko kina o Vijay Singh. Keitou draiva cake dua na siga sa kaya sara o koya vei au. Ei, Lavo, iko kila tiko ni tiko kina vale nei Vijay Singh? O vaqo Vijay Singh mai vei? Vijay Singh ga koya dau kilai na qito golf e vuravura. Oi, sa dina. Tou lai raica mada dua na siga. Keitou lako cake sara, keitou lai, ia, via vica, lima beka se ono na maile. Ia. Ia. E dua na lesu ni sala ya. Toka kina na vale. O Vijay Singh, e? Tara ka o ira na, ia, era sa mai vakarogotaka tu na noda vanua, e turaga ni Tavua. Io, io. Se vaka? Turaga ni Tavua. Turaga ni Tavua. Vakacibicibitaki Tavua toka. E dina ni a qito tale ga mai o koya, a tekivutaka nona kila ka ni qito golf mai Nadi. Sa dina. E? Io, ratou sa na kila tu ga mai qo. Sa dina, o koya e lewa drala. Vinaka, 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 vinaka Savirio. Io. Vinaka Savirio, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io, totoka vakalevu na noda sema tiko nikua, da veitalanoataka tiko na veivanua kece qo, da gole i Yasawa, gole i Nadi, da gole tale ga i Nadroga, da gade vakalekaleka i Ba, tou suka tale i Yasawa na veitalanoa, e? Ena vuku ni ulutaga ni lotu, e? Totoka dina ni da raica na turaga qo, o Fifita, ena veika laki vakayacora ya, tarai ira sara ga na wekada, e? Mai Yasawa. Io. Ota da qai gole yani Tavua, ena vanua o Bila, kei na vanua o Savatu. Au nuitaka ni na tomani tiko ga na noda vakadidike. Io. Kevaka e so vei ira na luveda era vinakata mera vakadikeva eso na itukutuku me baleti Savatu, se vinakata na vakadidike me baleti Tavua, ni qai veitaratara mai. Au na qai wasea yani so na resources e references. Io. Vei ira era cakava tiko na nodra vakadidike. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemuni. Io. Ena nomuni dau sema tiko mai na veisiga tabu, na veimama ni va, ena gauna mai Viti. Io. Vinaka vakalevu sara na veitokoni mai. Kevaka o ni se bera ni subscribe ena neirau YouTube channel, io, kerei mo ni qai gole kina mo ni laki subscribe ena YouTube channel, qo na noda koronivuli ni vuli. 140 vakacaca na devices era vakarorogo toka mai na yakavi nikua. Io, keirau vakavinavinaka vakalevu vei Doctor T. Ni raica tiko na nomuni tuvatuva ni oti na yasana o Ra, mataqali mai Ra na macawa mai qo, sa na qai toso yani vei iratou na koya cegu mai Naitasiri. O Jato qai sa na qai cawiri sara tiko i Tailevu. O Jato qai wavoki sara mai i Rewa. O Jato tou sa qai lakova sara mai na yasayasa qo me tou lako mai Kadavu. Rau sema vata kei Rotuma, sa qai lako sara mai Serua vata kei Namosi. Ia, isa, vakavinavinaka tiko ni da veilomani tiko. Donu. Ia, dua na luvequ ya e veitaratara mai, e kaya vei au. Ia. I Nau, o Kadavu ratou sa wili vata kei ratou mai Rotuma. Io. Au sa mani tukuna, qo na gauna ni veilomani. Qo sa gauna tiko ni COVID-19. Meda veilomani vakalevu, me tomana tiko ga na noda veilomani, meda sema tiko, me kakua ni guileca. Io. O Rotuma, o Kio vata kei Rabi. Levu tiko na nomudou silini mai Kadavu, sa rauta dou waseso vei ratou mai Rotuma. Io. Na gauna dou sa sema vata kina. Io, vinaka vakalevu. Rairai se tiko tale ga vei kei, vei rairai beka, bo, baleta na bula ni ceva, lai vakacegu tu mai Rotuma. Qori nona lai vakacegu tu. Sa qo sara beka na vanua levu. Eratou lai raica tu na wekadatou mai Rotuma. Io, na bula ni ceva, e moce, e moce tu, e vakacegu tu. Moce tu, io. O kila na vula ya, me sa na lai vakayadrati. Kevaka sega ni yadra rawa, sa na vakadromuci ga yani. Isa. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece sara. Na nomuni sema tiko mai na veitalanoa me baleta na yasana o Ba. Io. Rawa ni dua mada na sere me laga mada, meda vakamoce ena yasana o Ba. Ni sa mai cava nikua na noda veitalanoa. Io. Ena vula, ena macawa tu mai qo. Io. Macawa Siga Tabu mai qo sa da na gade yani ki na yasana o Ra. Isa, vinaka vakalevu vei ira na wekada. Donu vinaka tau Jone, kedru sara tu ga na bula ni ceva. Sa rauta me wili o Kadavu vata kei Rotuma, e? Io. Naka, naka vakalevu sara. Naka vakalevu na dau sema tiko mai. Sere vei au. Oi. Oi, sere vei ratou mai Tavua. Naka vakalevu sara na sema tiko mai. Keitou sa vakamoce tiko yani. Me na yatu yanuyanu o Hawaii, Buna Rokoloa. Io. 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 Io, sa keitou laveliga mada ga na tako se lavo. Io, vinaka, vinaka. Io. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu vei kemudou mai Niusiladi. Io. Una Cama, mai Viti, Atama Saulekaleka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka. Noda gauna ga ni veitalanoa. Naka John. Io. Io. Naka Thomas Zane. Naka Tako. Io, naka. Ni vakacegu toka. Naka vakalevu tinai TJ. Io. Levu sara na ka da vulica me baleti Ba. Au nuitaka ni o ni taleitaka. Io, sa na laga mada ga na nodratou sere mai na vanua o Bila. Moce Buna. Io, moce ni Batikota, dou moce mai Wainibuka. Isa. Moce mada naita. Naka Lusiana Waqa. Naka Sauvolili, naka vakalevu, bula moce, moce noqu weka. Naka Ledua Radogo, Ateca Raica. Naka vakalevu. Naka vakalevu. Na qai sota tiko na macawa ka tu mai. Macawa mai qo, io. Gauna vata na loma ni vale. Sa tara ga na da vula, io, na vula mai qo. Io. Sa tara na vula mai qo. Naka, naka vakalevu sara. Io. Io. Isa. Sa vakamoce tiko ni Hawaii. Ni moce toka. Io, ni moce mada. Naka, moce Paula Nayala. Naka Salomi Likuyasi. Naka vakalevu Bulouvalu. Naka na sema tiko mai kei na veitokoni. Caroline Koroitaiti. Naka vakalevu. Sam George Senior, moce mada. Io. Naka. Naka. Io.